Babuhi, Bataselli, Baratedi Bas, and programs. He are Amhera Hang Hapegajino, what we wate. Mere Tava, Lorata Waluna Hapegajino, Hasuagajino. Me Hakimongajino, Ilekame Kakamesa, Ketamale, Tate, Hatley, medical Aled Medice, or you are at the Hateri, I could miss what we intate. Babui Baiso, qui rata au gelu du Mesa Cajilena, Calibitele Holo le Mata Lamrana Jesu Christi, make it on Dimo, Ampemiata, where a copana Hapekamrana Kuya. Amen, amen, amen. But we want to hear that Hasaka Facebook. You should mirror the camera here, but we watch. Yeah, Hasuna. I want to actually into a what's one guy on me, but you don't know by lateral. Make our show of flash. It's our Facebook mono with the like students and programs. You should man or subscribe. Without we sell here, I'm sure you say Hasuri thing. Has a what I found from your mono. It was for my man. Make our show. You go by Fera. Yere, how are you put up? Itazezo, Capom, Copeta Pelletin. It's our own water who's more than here. Our Facebook of YouTube, Walamuno, Ataribara, Elishebe, may have a jaded over the tapero, Cabana, me for Opera Moloena, but I'm moving. Make out sure you go ultimate lore. Get tapero Puyan Hasagajeno, Memotangama Murimo has a repeated. Our Murimo Abe de Manze, a high Kati, Yokoparata Capere. Joffa Murujona, I was a period of our photo. That the Halibo. There were a dollar hang happy over Pironda. That the Halibo, come on, Tango, the Mudim. That the Hatsebo, we are named Limona, Kaukata Honda. Okawati de Ewana, that I want to upgrade Wanagajino. Yepata the Radicum was Harimezo, Panavatu, that one was Civiso, was here about the Mudim. That take a whole half of Passion, Patamania, we are Donna. Motazama Hopos, I take about them at the Mudim. Minata, yes, Samudim, Simon Commander, that the Harapella had about guns to Agajino, that ever two sorry. Has a prefer the Mudim, if I ever two sorry. I take his guns to the Mudim. And that's where I was it. I'm asking you, Alpha Part on our Piron that day. That is a bullshit, but we are talking that what we saw for the Mudim. And this is a bullshit that day. But I will tell you if I don't want to Juali, that I want to have a pet or Mudimo, without what I will live around the Mudimona. The Hako Pasanatore. Yana he will live that day. Mimut at the Mutazzi, Usi Marshall at the Mudim. That the Harapel of Hasakajeno, that the habit of the Matavana, who shared the Pirusia at the Mudim. As a Harapela, or the Barmatanga Dona. That the more Guarana of the Dona, me, that do Ame, we could have wished off at the Mudimona. That had a France at one Juali. At one high one out and minimum civilization, that then even civilization fair. That the Kakao at the Halewadona, a customer Malamatan of Yahamate. Amen. Amen. I had the Yokopa that day. Also, a period. Eta te hawaya ka tuluman ha te ta kuta te te kwa la khasa ka jiu ka so se mala muni ta belo anda te ya lebu Kebile ndati mkuditi. Moya khabane ke se kila ka du medisam tu mela hape ki wela ku du medise hape ka lebitso le holo la morena Jesu yo re keneng ditaba tsena e le ditaba tsa hae e le ditaba tsa Bibele. Sehloho sa puisano ya rona ka jenena, sehloho sa malaetsa wa letsatsi la ka jenena, se re o tswa kae? O tswa kae? Potso ena ka Sesotho ha e botswa e ka ba le medumo le meelelo e fapaneng haholo. O tswa kae? Ka nako nngwe e ka botswa maemong a kgalefo le kgalemo e reng o tswa kae? Ka nako nngwe e ka ba potso e botswang boemong ba thabo le thahasello e kgethehileng ya hore o tswa kae? Potso ena hape ka boela ya hlaha ka moelelo o mong o fapaneng wa ho teneha wa tswa kae?
ke potso eo polelong ya Sesotho e ka bang le meelelo eno, mme moelelo o mong le mong o jere karabo e fapaneng ebile hape o hloka le katamelo e fapaneng. Ke rata gore ke re Bibeleng re hlokomele hore Modimo o na le ho botsa potso ena hangata hodima batho, mme Bibeleng o se ile ya botswa ka mekgwa e fapaneng ke Modimo, hape ya botswa le ke batho ba bang ba sebeletsang Modimo, mme re tla hlokomela hape hore e hlile le bophelo ka bo bona bo tshwere dipotso ho e mong le mong wa rona. Jwale nna re bukeng ya Jobo mo re kopanang le potso ena, kapa ke ratang re kopana le potso ena e le ya pele molaetseng wa rona ka jeno lena, mme mona re kopana le potso ena e botswa kgaolong ya pele temaneng ya bosupa bukeng ya Jobo. E botswa ke Modimo, Jehova Modimo. Jehova Modimo re mmona mona Bibele e hlalosa hore o kopana le bana ba hae ba mo sebeletsang, mme ka hara bona Bibele re ya ba Satane o kena ka hara bona. Ha hona motho a ileng a botsa potso ya mofuta ona hara batho bana ba hothweng ke bara ba Modimo, empa Modimo o ile a botsa Satane potso ena temaneng ya bosupa a re o tswa kae. Bibele re Satane a araba Jehova a re ke tswa tjhalaka lefatsheng le ho solla. Bana ba bang kaofela bahlanka ba Jehova kapa bara ba Modimo ka mokgwa Bibele e bolelang ka teng, ha ba ka ba botswa potso ena. E botswa diabolosi, botswa Satane. Modimo o wela botsa diabolosi potso e tshwanang hape kgetlo le leng ha bara ba hae ba kopane, Satane a kene ka hara bona. A nna mmotsa potso ka ho tshwana, Satane na araba ka tsela e tshwanang. Modimo a re na o tswa kae. Satane a nna hlalosa hore yena o itswela ho tjhalakeng le ho solleng lefatsheng. Ke batla hore ke hlalosa taba e nngwe mona hore dipotso di na le hore ha di tle ka mabaka. Ha ho botse potso fela moo senang lebaka, haholo ha e botswa motho e hlile mo tobile, o e botswa hobane hona le lebaka le etsang hore o hloka itlhakise, o hloka a shebe ho hong ho e ka nna bona ntsa sa o shebe hantle, o hloka a ka nahane ka tsela e nngwe e fapaneng le tsela e wana ntsa nahana ka yona. Potso ya hona jwale tjena ke re na o tswa kae, o tswa kae. Mme Satane karabo ya hae yena a fanang ka yena ke karabo e kgathatsang matla. Ho thwe o kopane bara ba Jehova, mme Satane o kene ka hara bara ba Jehova. Ha botswa potso ya bona o tswa kae, o bolela hore yena o tswa tjhalaka le ho solla. Jwalo ka ke boletse, potso ena ha e botswa hobane hona le lebaka, mohlomong ebile le potso e botswang hore o ko itjhebe hore na ntho ntso e etsa e nepahetse na. Mona o ka ba Modimo o na botsa Satane hore na o bona ka kare nako eo ntso e senya o etsa seo se etsang e nepahetse na, hore ebe o lefatshe mono o a solla, o ya tjhalaka. Ha o bua ka ho solla Sesothong ke o bolela hore motho o ya dila, ke o bolela hore motho ena o tletse hohle mona, hana mabaka, ke ntho e sollang fela. Ha o thwe o ya tjhalaka ke o bolela hore ebile ka o natefetswe ke ho solla ona wa hae, ha ipone, ha inahane, o nka eka kare ho ntso ho nepahetse. O tswa kae? Modimo o botsa Satane. Re kopana le potso ena hape Bibeleng mona e botswa ke Elisha. Elisha o botsa Gehasi potso ena ka letsatsi le leng. Gehasi kgaolong ena ya bohlano temana ya 25 ho buka ya Marena bobedi. Marena bobedi kgaolo ya bohlano temana 25 e re ha ele yena a ya itlhaisa pela monga hae. Elisha a re ho yena o tswa kae Gehasi? A re mohlanka wa hao ha tswe tau. Mamela mona, Gehasi ha araba Elisha
o araba jwalo ka re o araba motho ya sa mo tsebeng. Elisha enwa ke ena eo le moprofeta ya kgonang hore Bibele ha e hlalosa ene ka re ha ba mo hlalosa o utlwa ditaba le tse ka kamoreng ya batho. Ine le hobane ho no so ile ba le bothata naheng e nngwe kwana morena teng a bona ntwa e mohlola ha tlo lwana le ba Israele a ipotsa gona ha e ka re nako ena kaofela ditaba tsa rona ha re la ga di rera gona re tlo lwana jwang, re hlasele jwang, re fege ntwa ya rona jwang, re kopana le ba Israele santse ba re lalletse neng ba se ba suthile mo re nna re tla ba teng ke mang a ntsang taba tsa rona. Ya wa hlanka ba mo jwetsa ga hona le motho mono wa moprofeta enwa ihlile o utlwa ditaba le tse ka moreng ga se ha tla a tamela monga hae a tswa matswang teng o mo araba jwalo ka re ha tsebe. Mamela mona ngwaneso, modimo ha botsa potso ena wa ba tseba gona o tswa kae, e le potso ya ho botsa gona na o bona ka re hlile mo ntsong o le teng le mo tswang teng o ntso nepile, na wa bona hlile e ka go lahlehile, na wa bona gore o senya nako ka mokgwa tshwanang le hona mona. Moprofeta ha na botsa Gehazi o na mmotsa potso ena bana re Gehazi na o ntso ipona gona o ntso matha kae, Gehazi na o ntso bona gona o ntso nka eng tse sa lokelang gore wa dinka, Gehazi na wa bona hore o ikenyetsa bofutsana le bo madimabe ka ntho tse ntso di etsa, o tswa kae Gehazi ena go ha ona mo ke tswang teng ke ntse ke le teng. E nngwe dintho tse ding tse bohlokwa ka ho fetisa ka potso ena ha o e botswa ke bophelo ke hore na o bua nnete ha kae, ke hore na o bua nnete ha kae hore o tlo tseba hore jwale o ipone mme o tlo tseba hore jwale o fetohe mo o fetwang teng. Ba bangata ha potso ena re e botswa ke bophelo re a bothetsa, ba bangata ha re botswa potso ena ke bophelo re na le ho meneka re qobe potso ena hore re se ka ra yaraba bakeng sa hore re e tobe. Karabo tsa teng kapa ke tse monate kapa ke tse bohloko re e tobe. O tswa kae ola botswa potso ena Gehazi, yaba karabo ena a fanang ka yona e mo etsa hore ebe o qeteletse a tshwarwa ke lepera hobane a sa araba bophelo le dipotso tsa bona ka nnete le ka toka. Taba ena e ke buang ka yona mona baeso e re jwetsa hore le rona bophelong bo re leng ho bona ha re kopana le dipotso tsa bophelo ha re sa di arabe ka toka le ka nepo, re tla fumana hore re ipakela bomadimabe, re ipakela bothata, re ipakela tsietsi le rona hobane ha re arabe ntho e tla tseba hore e re thusa hore bophelo ba rona bo ntlafale boemo modimo a batlang bo teng. Re tla iphumana re pota jwalo ka diabolosi ya o le ho fihlela jwale tjena diabolosi ntsa pota o ntsa solla le hona jwale hobane karabo ha ka ba yaraba ka tsela e nepahetseng hobane modimo o na mmotsa potso e reng Satane na wa ipona hore jwale tje hantle o tsamaya jwalo ka Satane, o phela jwalo ka Satane, o ntso o kena ka hara barabaka ha ke bitsitse mmoka fela na wa bona gona o tsamaya kae, ha o tsamaye jwalo ka bana ba bang. Satane na nka fela no ke ntse ke solla fela empa ke ntse ke inela le nako e monate fela. O tswa kae potso ena re e bona hape e botswa Jonase. Jonase e ne le moprofeta mme kgetlo le leng ke ha a baleha modimo. Ha a baleha modimo Jonase a ikela Tarashishe ha na rongwe Ninive, modimo ha mmotse potso ena e le yena o mo tlohella a tlo e botswa ke batho ba mmotsa gona fela hantle ntle ihle o motho wa mofuta ofe. Jonase kgaolo ya pele temana ha nka temana bohlano mono o tsamaya ka yona haholo ho fihla temaneng ya borobedi o kopana le taba ena ke hlokang mona hore re bue ka yona. E re mona Jonase o na le ka raskepe Bibele tshwalo mme ya ga kena ka raskepe ka baka la bane o na itahla, o na baleya mo modimo a mo romang teng a ikisa mo yena a batlang teng. Yaba o bile o kena le ka hare ho dithoto kwana a robala ka teng hore a tla ipate a itebatse ditsietsi a itebatse le mabaka. Ha le hona mono yaba sefefo se a tsoha Bibele ra e tseba e tshwara taba mofuta ono, sefefo
sa etsetsa batho moferefere hona ho ba bileng ba fihla beng ba skepe le ba sesisi ba sona ba dumela go ya tjena ka skepe sena se bonala ka se a teba jwale ba nke dithuto tsa bona ba di lahlele ka ntle ho fokotsa boima. Athe motho o mong fela ya boima ka skepe sena ke Jonas. Jonas enwa ha ba mo fumana ka ga dithoto ha ba ntse ba ntsha dithuto ba di lahlela kwana e kare ke a bona nako ba tlamang ho tshwara mmetho o mo fara ga kwana e ka rona go mahlo mokotla ha ba mmotsa go e bona mona hantle ho etsa le banka wena o batlang ka mo batho bohle kaofela re itse ba rapela modimo wa bona wena o ipatile ka mo rapela modimo wa hao le wena. Jonas ke ha ba jwetsa ba eso le nkisa ho sele ho ya lampalang kuka la ntahlela ka metsing hobane ke tseba taba tsaka lona mona mo lenkisang teng hore ke lo bua le modimo ke ntse ke ba le ya yena. Jwale ke mo bebele reng ya ba re ho yena re bolelle hore na tsietsi ena e re hlaela ka baka la mang. Lothono se le ntshitse Jonas empa tsa mmotsa bona e re hlaela ka baka la mang. Mosebetsi wa hao hantle ke ofe? O tswa kae? Haeno ke kae? Wa setjhaba sefe? Ya fihla na kwa dipotso ho Jonas. Ya fihla na kwa dipotso ho Jonas o tswa kae? O tswa kae Jonas? Haeno ke kae? Wa ba feng? Wa setjhaba sefeng? Ke itse potso tsena ha di tle fela bophelong di tla hobane lebaka le le teng ebile hangata di tla hobane modimo a ntse a o shebile ka qanehelo. A o shebile ka qanehelo a batla go ska ba wela ka ga ntho eo o sa kang wa ba le monahano ka yona. Jonas ntho a ile a e bua fela mona go ba eso nna ntho e ke tsebang fela gore ke baleya Jehova ho ya lona la ntahlela ka metsing hobane ke nna sesosa sa bothata bona. Ntahleleng ka metsing metsi a tla boba sefefo se tla kgutsa. O tswa kae? Ke potso e botswang Jonas. Haeno ke kae? Ebile wa setjhaba sefeng? Nnete kore taba ena e tibile ya dipotso tsa bophelo. Hobane potso tsena ha re di botswa ke bophelo ha di felle fela mantsweng ao re a utlwang a modumo a re na o tswa kae. Ho na le meelelo e tibileng eo re tla bua ka yona molaetseng wa letsatsi la kajeno. Dipotso tsena ha o kopana le tsona ke dipotso tsa nako eo bophelo bo etsetsang ntho ka thweng ke interview. Bophelo bo etsa interview bo etsetsa dipotso tseo jwale o tlamehang hore o etse qeto ya rona o ya pele le bophelo kapa o tapa nqa e le nngwe o ya solla jwalo ka diabolosi kapa o ba le kgatelo pele na. Hantle potso ena ha se yona fela e botswang ke bophelo bo botsa dipotso tse ngata empa ke rata hore ke tle ke hlalose hore dipotsong tsena tse ngata ena e botsang rona o tswa kae ke potso eo interview e entsweng ka yona. Ntho eo thweng ke interview mane mo motho a botswang dipotso ha a batla mosebetsi kapa a batla ho iketela ntho engwe e itseng. Potso ena ha e hlaha ka tsela ena e tshwere dipotso tse ding tse ngata. Potso ena e re na o tswa kae ke potso eo hantlentle molaetsa wa yona o reng o ko go bolella bona haeno ke kae. Haeno ke kae? Haeno ke kae le hore na hape o tsebang? La tseba baeso bophelo ba mo re tswang teng ke bona bo re hlomellang hore re tsebe hore na re ya kae. Ha mo o tswang teng e le sebakeng sa moo o sa thewang hantle bophelo bo tlo o botsa dipotso mme o tlo sitwa ho araba hantle. O tlo bo fosa bophelo ka lebaka la hobane mo o tswang teng dikarabo tsa hao e tla be le tse fosahetseng. O tsebang ke enngwe ya dipotso tseo hantlentle o di botswang ha o thena o tswa kae.
o tsebang na nka tseba ho sebetsa le wena na nka tseba ho phela le wena na nka tseba hore nkare ha melami e hoba hodima dihlooho ka o tshepela hore o tla ema le nna o tsebang o tswa kae ha motho a tswa sebakeng sa moo ho lwanwang ntho eo o e tsebang ke hore o tsebang ntho ha ke batle ho bolela setereki se seng seo ha o bua ka sona ebile nka nako nngwe ba bang ba reng ke naha ka hara naha e nngwe ha motho a qala a bolela go hlaha mono fela ntho o dumelang ka pelenyana hore ka nna ba wa e tseba ke ntwa le manganga le ntho tse ding tse amanang le taba tsa mofuta ono mme o so tseba gona o mo atamela ka tsela efe hape ebile o so bile o nahana le gona na e ka ba motho eo ke batla ho ya pele le yena na hobane ntho tsa di tsebang ha ra tsona sentse ke tseba gore ena yona wa e tseba yena o thweng ke ntwa mohlomong kana ka botsa tsene tse ding kaofela e le hore ke fumane gona na le tsona wa di tseba e le hore re tseba ho etsa qeto hore na mohlomong ena ya ntwa la nka ka e bella ka thoko ka shebana le tsena motho ena o tla ba molemo ho nna na o tsebang potso ena rena o tswa kae o tsebang potso ena hape e tshwere dintho tse ngata tse kang tsa hore na o rutwe jwang o hodisuwe jwang ha o tswa lelapeng le mekgwa e mebe potso ena ya o imela hore o arabe hantle hobane karabo ya yona ke e bolelang fela hore ha eba o tswa lelapeng le utswang o tswa lelapeng le mashano o tswa lelapeng le botswa o tswa lelapeng la mofuta o ka ngwana ono ha e qala e botswa fela motho a ka utlwa oho eo o tswa kae o sa ntse qeto ka wena la ha e ka ba o fapane motho wa batho o hlile o motho ya tswileng ka mekgwa ya hao le ka mahlale hao ho bano ba o tswang ho bona fela taba ena mo o tswang teng e sentse e o sella sekere se sengata sa hore ha re lebelle letho ka yena motho lapeng la tswang ho lona oho ho tshwana le ha o ka fumana hore o tswa lelapeng le letle leo ka lona le tsejwang ka mekgwa e metle ka ho sebetsa ka thata le ka dintho tse ding tse bohlokwa la ha e ka ba wena ka wena ha ona tsona dintho tseno o tla ifumana ka nako nngwe o nkuwe ke batho o ratuwe ke batho o tshepuwe ke batho ka lebaka la moo o tswang teng o tswa kae ke engwe dintho tse ding tse re utlwisang bohloko haholo ha o tswa metheong e mebe o sena le metheo e metle o tswa lelapeng le jwang empa o le ka hore o intsha ka gara mekgwa eno motho wa batho eba o tlo sitwa hore wa tle bophelong ka lebaka la hobane o so o lapellwa o hapellwa ho bana ba heno e ba bohloko haholo empa nnete ke hore bophelo bo sebetsana le rona ka tsela na eno rona re tswa kae re tla sebetsana le ena hore na o tla ya kae kapa o ya kae ka morao re tlameha re tsebe pele gona o tswa kae o hodisitswe jwang o motho ya nang le mekgwa e jwang potso ena hantlentle e re nna o tswa kae e tshwere hape le gona na ebe nka tseba hore nka sebetsa le wena o motho ye nka tseba hore re utlwane madi a rona a ka tsamaelana na ka potso eno fela e re na o tswa kae madi a rona na ka tsamaelana na re ka tseba hore re tshwarisane joko ya bophelo mmoho na hona le banna le basadi ba bangata ba bang ba hlotsweng ke manyalo ka lebaka la hobane fela moo ba tswang teng ile ga o kala motho a utlwa fela utlwa gore oho enwa nkitse ka tseba hore nka nyalana le yena enwa nkitse ka tseba hore nka sebetsa le yena enwa nkitse ka tseba hore hona le ntho tsa bohlokwa tse nka mo tshepelang tsona mangolo ka nako nngwe ya boletse dipampiri tsa sekolo le tsa thuto di hlakile fela motho ntsa re fela motho enwa hantlentle o tswa sebakeng se itseng o tswa lapeng le itseng o amana le batho ba itseng re a tseba baeso le ka lebaka lona lena la mo tswang teng potso ena e botswa batho ba bang ba teng ba hlotswe ke mosebetsi bane ho utlwala hore le party ya tswang ho yona mokga kapa mokgatlo kapa letsholo ka mokgwa ba bang ba bitsang ka teng la tswang ho lona
ke leo nna ke sa tsamaelane le lona ha ke le rate nkeke ka tsaba ho sebetsa le yena hobane motho ena kelello hae mokgwa wa ho nahana o fapane le nna le kapa o fapane le wa ka o tswa kae ke ntse ke bua ka taba tsena hobane ke re bophelo bo tshwere dipotso tsena ho ye molemo wa rona mme re hloka re boetsetse re iketsetse toka ka ho araba bophelo ka ho nepa hobane bona bo dula bo botsa rona o tswa kae re ke hle ke hlalosa hape hore potso ena la ha e botsa mo motho a tswang teng karabo ya yona e na le hore e jwetse motho ya emametseng hore na motho ena o na le bokamoso na hobane makgatlo a mangata mo re tswang teng e ba karabo ya hore na ho na le mo re yang teng na ho na le batho bao ka lebaka la mo ba tswang teng ho hlakileng hore ha hona mo ba yang motho o tla ba tshwara eno ha hona maayane hobane a tswa sebakeng se itseng ntho engwe eo e leng ya bohlokwa ka ho fetisa ho mo re tswang teng ke taba hore na le batho bao re tsamaileng le bona ke ba mofuta ofeng wa tseba o ka nna tswa sebakeng se itseng fela ya re ha o ntso itlhalosa motho a fana o ile ba ka kopana le motho a itseng o ile ka phela le motho a itseng ke mokgona o tla fumana hore le interviewing ya mosebetsi ha o botse fela motho rona o tswa kae o botswa hape le rona ma seng a tsamaile teng o tsamaile kae ka nako hona le motho e mong a fana mosebetsi kapa ho ratwa kapa ho tshetjwa ka lebaka la bana fela hara batho ba buileng ka bona a ile a bolela lebitso la mamang lebitso leno e ga le hlaha fela company eo ha e tsala e hlaha fela kereke eo ha e tsala e hlaha fela mokgatlo letsholo kapa mokga o ha o qala ho bolela fela motho a utlwa e ka re ke motho e re motho eo ha qala bolela sebaka fela e mong kapa a bolela le seboko fela motho a utlwa e ka nna ba ke kopane le motho jwale banna ha ya ha hlaha motho isale ke ntse ke kopana fela le ntho tse ding mona ha e so kwana tokweng ha re la ha ntse re bua le wena ra fumana hore he bana motho ena bile ka re ke motho ka ra fana banna helele isale tshelena ka ho fana ke le qeta ntse ke kopana le bakgaladi hwa hlaha motho jwale ke le ka ho bua ka hore ho na le ntho tse ding tse ka reng ha o le tjena tsa etsa hore motho o ka qala ho ba le tsheponyana e itseng ke nnete e tla hloka hore e hahuwe ke ntho tse ding tse ngata fela ho na le tse ding tse o ka fana hore di ka e heletsa ha o ka fana hore o hlaha sebakeng se sele o tswa kae bophelo hona jwale tjena e molemo wa rona bo mmotsa potso yona eno o tswa kae bo e botsa ka mekgahlelo le ka ditsela tse fapakaneng ka nako nngwe o hlokomela hore dintho tseo di etsang ha di tsamaye ha di atlehe mme ke nako eo bophelo bo botsang hore na ehlile o theile hantle bakeng sa ntho eo o batlang ho etsa na o na le maiphihlelo a nepahetseng na o so kopane le batho ba nepahetseng ho haha ho tlo tseba ho fihla moo batlang ho ya teng bophelo bo botsa dipotso o bona dintho ka nako nngwe di kopana e re ha hore o tshwara mona o tshwara mane bona ntho tse di kopana taba tsena kaofela baeso ha di tsamaye fela ka lehlono la hore fela o lucky kapa o jwang di tsamaya le hore na hana mo o tswang teng dintho di la tsa lokiswa kae haleluya hana mo o tswang teng o betluwe ha kae o nepaetse ha kae hore dintho di tle di loke ho na le motho eo o fumana hore ka nako nngwe bophelong mona o pasitse mangolo a sekolong fela a feile bophelo hobane o thola hore motho ena o bohlale ka hlohong fela ha a rutwa hantle ho phela le batho ha a tsebe ho phela le batho motho ena ka nnete ha o ka mo tlohella sebetsa le mong o ka thola hore a ka etsa ntho tse ding tse hlokahalang fela ha qala tlameha ho sebetsa le batho o a hloleha ha iketsisi ha a tsebe ho phela le batho mme ha motho a qala le jwalo fela o santse a feila bophelo hobane ha hona moo motho a phelang bophelo sehlekehlekeng sa ya le mong nako o hlokomela hore e ka re batho ha ba o rate o ko ipotse dipotso tsa rona na ehle ko bane batho ba le babe kaofela kapa hantle ke na le bothata nna mme ha o ka itjwetsa karabo e nepahetseng boemong bono o tla tseba hore jwale o ka ya ho modimo hore ntate ke kopa o nthuse ke na le bothata ke kopa o nthuse ke na le bothata hobane jwale
ke sitwa ho kgohlela ho batho hobane hona ntho tse ding tsa ka tse sa switchwang hantle, tse sa tiswang hantle, kapa tse ding tse kgwehlileng haholo, kapa tse ding tse tiileng haholo. Wena ntokisa morena, o tswa kae? O tswa kae? Hona le batho bao ka hare ho malapa a bona ba sitwa hore ba be le kgotso hobane e mong a hlaha kwana, e mong a hlaha kwana. Batho bana mona mo ba tswang teng ba sena metheo e tsebang hore e ka qhibidiya ha e kopana ya ba etsa batho ba le bang. E mong le mong o eme ka ho latela bona ma tswang teng, mekgwa ya teng e tibile kae ho yena. Hona le motho e mong o fana hore kgodisong ya hae o a tseba hore ha dintho di se di fihlile boemo bo itseng, nka tseba hore ke bona hona ke tswedipana jwang hore ke nne ke tswele pele ka bophelo. E mong o teng o eme nqa e le nngwe fela hore ha ke sa dumellane le taba, ha ke dumellane le yona. La o thola hore ka nako nngwe ntho eno ha se ntho ya manang le lefu le bophelo, ke ntho la ka amohela hore okay, e re ke tlohelle ntho ena ha mona taba, a ke ke a shwa, ho ke ke ha senya letho ha e se fela hore ena o ikutlwa a sa fokola. Ma tswang teng kore ho inehela ke bolehe, o tlameha o shwe, o shwela ntho ya hao. La o thola hore ntho ena ha se ntho e lokelang hore motho a ka e shwela. Batho ba teng ba o fana hore ba shwele, ba shwela jwang, ba shwela makgulo, ba shwa, ba shwela diphahlo, ba shwa, ba shwela fono, ba shwa, ba shwela dintho. A sa kalo he bana, ntho ena ke a e rata ebile ke pataletse haholo, ntho ena e bohlokwa ho nna fela na nka shwa ka baka la yona. Batho bana ba tla ntella, motho ena o tla bona ka ke selehe, o tla itsamela hodima ka fela. O tswa kae? Taba ena e tsamaya le hore na moo o tswang teng ke kae. Empa ha o ka tsamaya bophelo wa kopana le batho ba nepahetseng, ba ka o rutang le ho lemosa hore ka nnete hona le nako tse ding tse o hleng dintho o ka tlameha ho di tlohelle hobane o shebile ka sekgowa ba re o shebile a bigger picture. O sheba hore na ntho e ke e shebileng ke sefate kapa ke moruna. Ba ra ithute ho sheba moru se ka sheba sefate, hobane ha o ka sheba sefate o tla sebetsana le sefate se le seng athe moru mongata, mme difate di ngata mona o ka tseba go thola fate tse ding. Empa ka lebaka la hobane jwale wena o la sebetsana le sefate se le seng, o bo shwe ka sefate se le seng bakeng sa hore ebe o tlohetse sefate seno ya ba o shebana le moru, difate di le ngata. O tswa kae? Bophelo bo botsa potso ena. Ka nako nngwe o tla o botsa potso ena bo se bo halefetse hobane o hana ho ya araba ka ho nepa, mme ka nako nngwe o bo bone hore e ka re o hlouwe o madimabe, o tletse senyokotho wena. Athe potso ena o la nna e botswa makgetlo a mangata ya ba ha o etsetse toka. Potso ena e botswa hore o tjhentjhe, o fetohe tsela eo o shebang taba ka yona. Fetoha tseleng eo o shebang ditaba ka yona hobane e ka nna ba kgetlo lena ha eno o sebeletsa. Ke kopana le Bebele moo e buang ka banna ba bang bao ilare ha o le tjena batho ba kopana le bona ba ba tseba le rona ba tswa kae, ba makala ba ha ikona. Batho bana ra tseba ba tswa kae, ha re botse rona ba tswa kae. La tseba hona le nako eo dintho tse re di etsang batho ba keng ba o botsa le rona ho tswa kae. Ba bona mekgwa ya hao, ba bona diketso tsa hao, ba bona fela hore enwa ma tswang teng o tswa kae kae, enwa ke motho ya tjena. Empa ba tseba hore na o tswa kae jwalo, hona le nako eo ruri o ka fumana hore ba ka makala, wa ba makatsa, ba sala ba maketse hore na a bo butle na motho eo ke ele re mo tsebang. Bebele mpolella ka baruti ba Morena Jesu. Morena Jesu ona sa shwele ka nako eno a sa le siyo lefatsheng mona, a thagisitswe, ba se ba setse ba le bang. E ne le batho ba holetseng malapeng a ntseng a tsejwa hore ke malapa a jwang. E re ko bolelle ntho nngwe, batho bana ba ne ba ile ba tsejwa ka mosebetsi wa bona hore mosebetsi wa bona ke mosebetsi wa batho ba ditlhapa, ba kgopo, ba swele, ba sa tsoteng letho. Batho bana e ne le batshwasi ba ditlhapi. Tsela eo bana ba tsejwa ka yona e ne le tsela eo ke seng ke e hlalositse. Empa ka letsatsi le leng ha Morena Jesu a se a le siyo, ke ha ba se ba nkuwa ba iswa kgotla, ba qoswa ka tsela hore ba ntse ba bua ka Jesu.
ka lebitso la Morena Jesu. Ha ba botswa ba bile ba tshoswa ke batho bana ba neng ba botsa dipotso ba makala Bebele tjhoralo bukeng ya Diketso kgaolo a bone ha o nka temana 13 e re itse ha ba bona ho tia ha Petrus le Johane athe ba tseba hoba ke batho ba sa rutehang. Ho na le nako eo motho a ka makatsang batho, bana ba tseba ha ba ruteha ebile Bebele e re bana ba tseba hore ke batho fela. Ntumelle ke re makgetha e ne le batho fela ba sa rutehang, batho bao ka nako nngwe ba ka nang ba tshoswa ke barutehi le ditsebo tsa bona le mantswe a ba sebedisang le diaparo tse ba di aparang le mokgwa o ba buang ka ona le matlo a ba phelang ka ona le sekgowa se ba se buang le mesebetsi e ba e sebetsang le batho bao ba tsamayang le bona ba kopana le barutiwa ba fumana hore a khona ntho tsena ha di ba kene. Ha ba tshose ke letho la ntho tsena tseo batho bana ba batlelang ka tsona. Bana ba butsuwe dipotso mme jwale ba fana ka karabo. Karabo ya bona kgetlong lena e ne le karabo ya diketso le mekgwa o ba di tshwarang ka ona. Bebele re itse ha ba lemoha batho bana ba ka tsela ena ba makala mme ba lemoha Bebele tjhoralo hobane ba kile ba tsamaya le Jesu. Haleluya. Interview ya bophelo e batla ho tseba hore na o la sebetsa kae. Ke ngwe dintho tse ding tseo e utlwisang batho ba batjha kapa batho ba qetang sekolong bohloko haholo ena ya hore hantle ke kae moo rekwang experience ya hore ke ile ka sebetsa kae ka ba kae. Ntho ena rona ha re na yona, ke yona ke tlo qala ho sebetsa mme ke kopa le mphe yona. Empa ke o jwetsa nnete wena motswalle wa ka ya qetang ho qeta sekolong, taba ena e bohlokwa, e ka nna ba ya o tena ebile e ka nna ba mohlomong tjhe o tla hauhelwa ho thwe o bona le ho tshepisa o ka fuwa mosebetsi. E re ko jwetsa taba ena e ntse e sebetsa le ha o ntso le boemong bono bo ke nkareng o sa le tala bakeng sa tshebetso, hobane o ntso batla hore na ha eno ke kae, o la ka nna sebetsa eng, le ha se le mesebetsi ya ha dikolo di kwetse fela e a sebetsa hobane ha o fumana hore o la ka nna sebetsa kae ka wa etsa eng. Ntho tsena di fa batho hore e ka nna ba ho na le diqeto tse ba ka di etsang ka wena. Mona batho bana ha ba botswa karabo e ba fanang ka yona ho latela sebete sa bona le ho hlaka ha bona ha ba bua ka ditaba, ba lemoha hore bana ba se ba kopane le Jesu, mme ho etsa hore babutsi bana ba bona ba atamela ka tsela e fapaneng. Mamele mona motswalla ka, nako bophelo bo botsang dipotso bo hlaselang ka dipotso tse ngata, taba e bohlokwa ke hore e ka ba o kopane le eng, o kopane le mang, o kopane le maemo a feng a ka e tsebang hore o tsebe hore o ka tswela pele le bophelo na ka katleho. Ntho bophelo bo o jwetsang yona ke hore ha eba ntho ena ha ona yona tsamo e lokisa, mme makgatlo a mangata re etsa ntho ane ke bileng ka yona ya hore re hana ho e lokisa, re ba manganga, re itswella pele ka mokgwa re tlwaetseng ka teng, re nna ke tlwaetse tjena, ke tseba tjena, ke etsa tjena. Hela potso ena ha e re na o tswa kae, e re o ko inahane botjha, tjhentjha bodulo. Haeba o hloka hore o tlwaelane le batho ba nang le experience, etsa hore o ka ikgirisa le ho ikgirisa. Ho na le batho ba ngata ba o ka nako nngwe ba sitwang ho fumana mesebetsi hobane a batla hore a fumane mosebetsi moo a patalwang, empa jwale ho batla experience. Athe ba bang ba batho ba bohlale ba re ke tla ikgirisa, ntho e ke tla etsa fela ke hore ke tla sebetsa mona ke sa batle ho patalwa hobane ha ona experience e ngotsweng hore ena ke experience ya tjhelete, ena ke experience ya ho sebetsa ke le moithaopi. Experience ke experience, o tswa kae? Mamela mona barutiwa bana sa ile ba kopana le motho a ileng a fetola bophelo ba bona ho hang tu. Ditlhapa tsane tsa bona
bokwata ba bona ha bo ka tshwalo lo kwala hono ka na tsijwa ha bona le borafu bohle bone ba na le bona ya ba borafu bono bo jwalo kaofela e ba dintho tseo di sa bonweng ho hang ke batho ba ne ba ba shebile, di sa bonweng ho hang ke batho bao ba neng ba ba botsa dipotso. Hobane taba e bohlokwa ka bona gore nasa ile ba kopana le Jesu Bibele e tjho jwalo. Nasa ba ile ba kopana le Jesu, mme taba ena e ne ba entse hore ebe mokgwa o ba atamelang bophelo ka ona o fapane. O tswa kae? Na o so kopane le Jesu hore a tjhentjhe bophelo ba hao. Batho ba tseba ho makala, ba tseba ho hlollwa ke tsela eo seng o sebetsa ditaba ka yona. Na o so kopane le Jesu. Mamela mona, haeba ha o so kopane le yena, ena ke nako ya ho kopana le yena motswala wa ka. Haeba o so ile kopana le yena, ke nako ya hore hape o kgutlele ho yena hape a lo hlomella botjha hobane bophelo bo tla nne bo tswele pele ho botsa dipotso, mme ke Jesu ya tla o fa matla a lokelang hore ebe o tla tseba ho atleha. O tswa kae? O tswa kae motswalla ka? Ke rata hore ke re wena ikopanye le Morena Jesu. O tlo tseba hore karabo ena o tlo ya rabe ka toka le ka ho nepahala. O tlo ya rabe ka ho nepa, mme le bophelo ba hao bo tlang ho latela ka morao mono bo tle bo nepaetseng, e tle be bophelo bo hlonofetseng ba katleho ka lebaka la hobane wa rabile potso ena ka ho nepahala. O kopane le Jesu. Ke batla hore ke tle ke etse thapelo le wena. Ha ke tsebe gona e ka nna ba boemo ba hao hona tjena ke ba mfuta ofeng. E ka nna ba o nyahame, e ka nna ba o paletswe, e ka nna ba o bona o le madimabe, empa ke re hara batho bohle kaofela bao o so kopane le bona, e ka nna ba ha o kopana le Jesu kapa ha o so kgutlele ho yena hape hore o lo mmotsa dikarabo tseo bophelo bo botsang tsona, hobane yena o tshwere bophelo le hona o bo tshwere ka ho fetisisa. Bibele e tjho jwalo. Ha bo tshwara fela, o bo tshwere le ntho e fetang bophelo. Ke batla ho etsa thapelo le wena, mme ke batla hore re tle re rapele hore Modimo a tle a be le wena o etse qeto e nepaetseng le karabo e nepaetseng ya bophelo, ka hobane jwale o etsa qeto ya hore o kopane le Jesu, o kgutlelane le Jesu, o boelane le yena, mme o lokise ditaba le yena. E re etse thapelo. Modimo wa ka ya halalelang, ke nna yena ntate le mmohi le momamedi le ngwaneso yeo Morena bophelo bo meleletseng ka dipotso, bo mmotsa hona o tla fihla neng kae, o tla qeta neng, o tla etsa jwang. Modimo wa ka, karabo e letsong la hao. E ka nna ba dintho di ntse di hana hobane ha a soka a ba le maiphihlelo a wena o fetolang maphelo a batho, o fetolang le bokamoso ba batho o tsebang ho di etsa. Modimo wa ka, ke kopa hore o re amohele. Ke batla ho tla le yena, le nna ke tle. Fetola maphelo a rona, lokisa ditaba tsa rona. Re rata ho inehela ho wena botjha, re rata ho inehela e le kgetlo la pele hore Modimo wa rona o lokise maphelo a rona. Re a leboha ntate hobane o tlile hore di be le bophelo, di bona ka ho fetisisa, mme o keke wa sitwa le ho hana ho araba karabo, ho araba thapelo ya mofuta ona. Re a leboha ntate ka karabo re fang yona, re leboha bophelo bo atlehileng bo ntate dipotso re tsebang ho di araba, re tsebang hore re bone bokamoso bo hlakileng ka lebaka la Jesu. Re a leboha. Amen. Amen, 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 amen. Mui re a leboha ka kgaso ya kajeno, mme re lebohe mohlanka wa Morena Modimo ka mantswe a matla a ntate Modimo a buileng le rona ka ena, mme ke a tshepa he ka mora thuto ena matla ena re tla tseba hore na ha o thola ka tswa kae re tla araba ka sena ho swaba e le hobane ne re tseba hore re tswa bakeng tse nepahetseng, mme le kgatlhile ho hopotsa ho tswe ho thweng e tla re ha manyolo a re lemoa a ke tsaka re le jwang ntate, empa ho thwe Yeah, ho thwe hallelujah. potso e tla hlaha Yeah, ba ke ba tswang kae. yeah, Ke lemoha mono hore karabo ha e hlahe ho rona, e tla hlaha ho monga rona.
Hallelujah. mme ntate Modimo a ka thusa hore ha motsono o fihla dipotso tsa ka tse di botswa re tle ge di arabwe phata di phahame. Hallelujah. Wa ja dumela hore potso ena ha e botswa o tswa mekgwebeleng mefelebikiting eo ntse ntse makatsang ha e botswa e ka motho a e botsa ka nyamela ya ba ha botse botsa mofutoloha mme ka o tshola hle ba bua ka tang ge le bate Modimo ka o thusa hore ge le mo taba tsaka ntseno wa tsa tsile ho le atla Christ wa tla mo ya ka tang mme ha tla o tlela gona bohle mme ha holo o tlela ba mo emetse ba ene ba sa mo lebellang ho tla ha hae e tla ba maswabi fela e tla ba ditsekta tsa meno fela empa ba mo lebeletseng ba tla ga ke o mogana go mme ha ka o tshola tla ga di khale boa motlanka morena Modimo o tlhonofatse o tla go pa pena go tsana te go pa sa ba wiwa ba solution and programs hantle ke bontshe fela go ntate moifo ona wa gona o tlangwe ka bontate ba ba gago ka go ke itse ka thoko nna se iswa mogwedi wa mpholle ke ge motho ona ntate a sa jempeo ka ofela empa e se inonyana no tswa di ja a di ikete ba ntse le ke e le tse tswala ya pele ka o tshola ntate je thapelo tete ga mo leboa tate mo riwa thapa tate mo di fa kwa ntane ga mo leboa le ga itse ya gona mane mma mojala se le balo ga mo leboa ka hore ba tsa ba ka tsheditse hore kgaso ena ya gona e ne beteng le bo sebetsi ba mo tswela pele ka mogo go bona ka teng ba bua ka teng ka o tshola hle ha ga le boya ta gatledi mme ga tshepa tate Modimo tla mo fa mata hape go fa mola tsa hape ta go pana hape na bua tsa ntate ha ga o tshola ntate hle ha e be go tsota. Hallelujah. Amen.